Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah, wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in at-tahirin at-tayyibin. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nibak malam yang berbahagia nyoe, mari saban sare geutanyoe pujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keutika taucabkan banbandum pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat Po teu Allah, di dalam pujoe na peuet boh peumbahagian. Nyang peurtama, pujoe qadim ala kadim. Pujoe Allah di ateueh Allah. Di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah, "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni." Bahwa sesungguhnya Lôn kheun Allah. Lôn nyoe adalah Allah, Tuhan nyang hana laén keucuali Lôn kheun Allah. Artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin neutunjukkan bak geutanyoe. Dia memuji akan dirinya, kehebatannya, kekuatannya, kekuasaannya, nyang hana laén kekuasaan keucuali kekuasaan Allah. Fa'budni, sembah olehmu akan Daku kheun Allah. Hana Tuhan seulaén Lôn, sembah akan Lôn. Wa aqimus salata li zikri. Dirikan olehmu akan sembahyang untuk mengingat akan Daku. Allah Subhanahu wa Ta'ala geuneuk peugah keupada geutanyoe hamba-hamba bahwa Allah nyang Maha Kuasa, Allah Maha segala-galanya, nyang laén nibak nyan leumoh, hana daya, hana kuasa. Tapi manakala manusia sombong, tidak mau bersujud kepada Allah, maka seakan-akan ia lebih hebat, seakan-akan dia lebih kuat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqimus salah, dirikan olehmu akan sembahyang, peudong sembahyang lé gata. Wa ma khalaqnal insan, wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Geukheun lé Allah Ta'ala, hana Lôn peugöt jin dan manusia keucuali untuk menyembah akan Lôn. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Begitu Allah neusanjong, neupujoe droe dengan hebat dan kekuatannya Allah, geutanyoe saksikan bersama. Iblis. Iblis yang begitu sombong dan congkak. Tetapi iblis tidak pernah mengingkari untuk sujud kepada Allah. Memang iblis sombong, iblis congkak. Tapi manakala Allah perintahkan untuk sujud kepada Allah, setiap saat, bahkan saboh saat iblis pernah mengucapkan, Nabiullah Musa alaihi salam, manakala watée nyan teungoh neujak, neukalon iblis teungoh diduek teungoh galau-galau. Neukheun lé Nabi Musa, "Iblis, lôn kalon raut wajah gata uroe nyoe iblis bagai orang yang sudah gelisah, orang yang susah, orang yang gundah. Apa geranganmu sehingga menyebabkan engkau susah, wahai iblis?" "Musa, uroe nyoe beutateupeue lé gata, wahai Musa. Watée lôn duek, lôn bayang, lôn reunungkan sedalam-dalamnya renungan. Seandainya ada yang ingin menyampaikan pesanku kepada Allah, sungguh aku sangat gembira. Tolong, nak teun sumbangan. Ya, nyang na mudah-mudah raseuki neuboh bacut-bacut sapo. Ya, neulhok aju nyan nyang na tinggai. Laén mandum nyang tapajoh sate, boh timon, boh anggeur jeuet keu ék mandum. Nyang na tinggai seudeukah, pahala seudeukah. Nyang neubantu neuboh bacut-bacut sapo. Beu-beu mudah, beu-beu ikhlas. Semoga menjadi amal jariah geutanyoe. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Watée nyan iblis disampaikan, seandainya ada yang mau menyampaikan satu pesanku kepada Allah, maka aku sangat berterima kasih kepadanya yang bahwa dia mau menyampaikan akan pesanku. Kheun lé Nabi Musa, "Jroh, wahai iblis, peue nyang gata neuk sampaikan?" "Musa, coba lé gata munajat kepada Allah, tasampaikan siat peusan lôn, apakah Allah masih mau menerima taubatku?" Gét, iblis. Maka watée nyan Nabi Musa neuseumbahyang dua boh rakaat di Bukét Tursina, neumunajat kepada Allah. "Ya Allah, ya Rabb, uroe nyoe na saboh makhluk yang menyesal atas segala dosa-dosanya. Dan dia ingin bertaubat kepada-Mu, ya Allah, yaitu iblis. Apakah Engkau menerima akan taubatnya, ya Allah?" Maka Allah berfirman, "Wahai Musa, Lôn nyang leubeh teupeue teuntang iblis kon gata, wahai Musa. Lôn nyang leubeh paham akan apa yang telah Saya ciptakan. Namun tak masalah, wahai Musa, karena engkau telah bermunajat, berkalam kepada-Ku, agar Aku mau menerima akan taubatnya iblis. Sampaikan kepada iblis, wahai Musa, cuma satu yang Aku minta. Sipeue sagai nyang Lôn lakée kepada iblis. Jika memang jih beutôi-beutôi ingin bertaubat, maka tolong datangi, yaitu makam Nabi Allah Adam alaihi salam, dan setiba di makamnya Nabi Adam alaihi salam, sujud ia sekali saja akan makamnya Nabi Adam, Aku ampuni segala dosa-dosanya dan Aku berjanji untuk memasukkannya ke dalam syurga Allah." Manakala neudeungoe nyan oleh Nabi Musa, neuwoe bagah-bagah Nabi Musa neusampaikan kepada iblis. Watée nyan ban trok di hadapan iblis, ditanyong lé iblis, "Kiban Musa? Ka lheueh tasampaikan amanah lôn kepada Allah?" Alhamdulillah, Iblis, ka lheueh lôn sampaikan bak Allah. Kiban peurintah Allah, peue geuteurimong akan taubat lôn oleh Allah? Geuteurimong, tapi deungon saboh syarat. Peue syarat, Musa? Syarat jih, gata geupeurintah untuk sujud di makam Adam. Mirah muka Iblis. Musa, sampaikan siat kepada Allah, seandaikan dari di uroe nyoe Allah perintahkan lôn untuk sujud kepada Allah ila yaumil qiyamah, hingga bak uroe kiamat, tetap lôn akan sujud kepada Allah. Tapi satu hal, Musa, seandaikan engkau perintahkan aku, Allah perintahkan aku untuk sujud kepada makam Adam, sampai kiamat pun, sampai kapan pun, tidak akan pernah saya mau bersujud kepada makam Adam. Sombong. Iblis begitu congkak manakala Allah perintahkan untuk sujud di makam Adam. Coba bayangkan, mak dan ayah, nyang geupeugah lé Allah, "Aqimis shalah." Peudong lé gata akan seumbahyang. Seumbahyang lé gata sujud akan Allah. Uroe nyoe Allah tidak memerintahkan engkau untuk sujud kepada manusia. Tidak Allah perintahkan engkau untuk sujud kepada ibundamu. Namun Allah memerintahkan engkau untuk sujud kepada Allah. Manakala engkau menolak akan sujud dan perintah daripada Allah, pertanyaannya, soe gét geutanyoe ngon Iblis? Soe gét geutanyoe ngon Iblis? Ci jaweueb. Iblis. Seandainya, ya Allah, Engkau perintahkan aku untuk sujud kepada-Mu dari hari ini sampai uroe kiamat, siap lôn sujud, ya Allah. Tapi meunyoe neujak perintahkan lôn, ya Allah, untuk sujud kepada makam Adam, tidak akan pernah saya mau sampai kapan pun. Geutanyoe uroe nyoe geuyue sujud cuma kepada Allah. Tapi uroe nyoe neukalon mak dan ayah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dikumandangkan azan. Di geutanyoe teungoh taseumula lam blang. Geukheun lé po blang tapiôh siat, tahormati azan. Beudôh cupo-cupo rhah aki, rhah muka, rhah jaroe. Duek bak atueng blang meuteumé meuupat meusikan meulasah. Sira seumajoh ka lheueh meuteumé peugah ka hana paih Kak Hendon. Ka lheueh meupeugah hana paih Kak Ramlah. Meulintée gobnyan si Arakatée nyang rot déh si haram jadah. Abéh meupeugah. Beudôh ka jeuem poh 1, poh 2, sijeuem geupiôh. Beudôh lôb lom lam blang. Teumula lom. Seumbahyang han ék. Poh 8 geusujud. Geuteukui, geupula pingkui dalam blang. Poh 12 karab jitamong leuho, geupiôh, geupajoh makanan. Padahai watée seumbahyang 5 minét. Ai Teungku, kamoe ureueng inong kan na halangan, na hé, teuma 15 geujak u blang, peue ban 15 geuhalangan. Ban 15 geumeusigoe hét. Na cupo nyang mupakat lam gampông nyoe sigoe hét ju. Mak 15 na. Neupeuhét-hét droe. Beudôh treun lom lam blang. Pakon dalam blang sijeuem, 2 jeuem, 3 jeuem, sampai 10 jeuem ék neupula pingkui? Kareuna deuh boh 100. Deuh eunteuk lheueh tateungoh inan. Geuhôi lé ploe blang, geucok péng Pak Soekarno geujok keu geutanyoe. Meuri puléh hék trok tawoe rumoh teugriheng-griheng, teugriheng-griheng. Tapi Allah hana deuh pahala geujok keu geutanyoe. Sehingga watée tamong watée seumbahyang, enggan kita sujud kepada Allah, maka pertanyaannya, Soe göt geutanyoe cupo ngon Iblih? Soe göt? Han geujeuet seuôt, ureuëng agam. Soe göt ureuëng nyang hana seumayang ngon Iblih? Göt Iblih. Pakon paléh-paléh Iblih? Paléh-paléh Iblih item sujud keu Allah. Paléh-paléh manusia nyang bit-bit paléh han item sujud keu Allah. Watée seumayang, iduek bak keudè, ipeuleueh lampu, iduek ihong keudroe. Bit-bit lagée akai di ateueh ié. Nyang meunyoe na nyang hana tem seumayang lam gampông neu-eu ju, ikei hana kukheun bui, teubiet neuk peugah bui. Di ateueh Iblih man, bayangkan keudroe soe göt, soe tinggi deurajat droe ngon Iblih. Beungéh di Teungku, kamoe hana seumayang, meudeh kan bèk meu-Iblih-Iblih that. Kan ka lheueh lôn peugah perbandingan saat nyoe, Iblih seupaléh-paléh item, i geutanyoe uroe nyoe nyang ka meutuoh göt tatem meuseudeukah, mulod awai geutanyoe ikeue. Nyan bagian peugöt teuratak awai geutanyoe glöng. Watée seumayang ka pura-pura jak piep rukok likot WC. Soe göt? Mantong göt Iblih. Kemudian lheueh nyan disampaikan oleh Iblis, "Musa, teurimong geunaséh karena gata ka tabantu lôn untuk berkalam dengan Allah. Tapi memang ilôn meunyoe nyan syarat untuk taubat ka hana ju ilôn. Göt bah lam nuraka keudeh mantong. Teuman karena gata, wahai Musa, ka lheueh tasampaikan amanah lôn keupada Allah, maka lôn bi lhée boh rahasia lôn keupada gata, wahai Musa." Nyoe neuingat beugöt-göt. Lhée boh rahasia Iblis yang disampaikan kepada Nabiullah Musa. Yang pertama, kheun Iblis, "Apabila lé gata, wahai manusia, taduek berduaan dengan lelaki yang bukan mahram, ada di antara kalian berdua ada aku," kata Iblis. "Meunyoe ka taduek di antara dua, nyan na lôn sajan gata, wahai manusia." Nyan neuingat ju, di saat kita berduaan dengan yang bukan mahram, sama dengan geutanyoe ka na Iblis nyang keu lhée. Yang kedua, apabila ada seorang yang berjuang membela agama Allah, membela syariat Allah, menegakkan kalimah Allah untuk geupeugöt di masjid, di meunasah, pengumuman untuk ék beuet, untuk ajak ureuëng salat berjamaah, ketahuilah, akan ada manusia-manusia yang mengatakan, "Ka malem that lawét nyoe, ka mupat pintoe meulasah." Sehingga padum-padum goe mupeunyek-nyek, mupeunyek-nyek, hai tanyoe hana meurasa lé tajak u meulasah. Ban tasôk peucit ulée, kana umpung peukeunan nyang meugantung umpung miriek. Kana umpung miriek ateueh ulée. Sehingga tanyoe hana tajeuet pakai peucit. Watée taneuk jak u meulasah, keunong ijakrong, ka sunat sigoe teuk. Nyan beuneuteupeu. Di balik manusia yang meledekkanmu berjuang, walaupun dia bersurban, ketahuilah, dalam diri mereka ada syaitan. Nyang meunyoe na meusu ureuëng inong geujak u meulasah, sikana cupo-cupo barangkang, ka puléh sang. Pajan phon. Mangat that teuma bu. Peue teuma bu uroe nyoe lé? Nyang beuneuteupeu. Ureuëng nyang meupulo-ulo ureuëng jak bak buet keubaikan, ketahuilah dalam diri mereka ada syaitan. Karena masa nyan dalam perjuangan, dalam perjuangan para sahabat manakala neuneuk bergerak untuk membela agama Allah, untuk perang fisabilillah, cit ka na ureuëng nyang puyo-puyo. Cit ka trok ureuëng. Hei! Meunyoe ka beudôh kamoe prang, aneuk keu yatim teuk hai. Ye pui pajoh aneuk keu enteuk. Hei! Meunyoe kamoe prang, hai peurumoh keu beukah tadi. Nyan hana treb meunan icok keu Muhammad tu. Nyan ban cara diprovokatif oleh ureuëng-ureuëng nyang berakhlak iblis. Diadu domba, dipeuyö, ditakut-takuti. Meunyoe uroe nyoe mantong na cit nyang peunyakét model meunan. Watée taeu sang cukôp malém, ya Allah, ya Rabb. Tapi manakala ada kita berjuang, malah dia di depan yang menjatuhkan kita, bukannya memberi support dan semangat. Ketahuilah dalam diri mereka ada iri dan dengki, ada sifat penyakit, yaitu hasutan iblis. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Nyoe nyang pertama. Pujoe qadim ala kadim. Yang kedua, qadim ala hadis. Pujoe Allah di ateueh hamba. Wa innaka la'ala khuluqil azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala neukheun bahwa sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, la'ala khuluqil azim. Manusia yang tinggi akhlaknya, yang agung akhlaknya, sehingga Allah neuumumkan kepada seluruh para malaikat, "Wahai para malaikat, saksikanlah, kalon dia Muhammad hambaku, bagaimana akhlaknya, bagaimana kelakuannya, bagaimana tingkah lakunya, bahkan dicintai seluruh umat." Hingga uroe nyoe mak miliaran manusia dunia mencintai, mengagungkan akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada lisan dan kata-katanya, tidak ada ucapan dan perbuatannya, kecuali itu adalah wahyu dan perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah Nabi Muhammad, sehingga Nabi Muhammad digelar dengan basyarun la kal basyar. Manusia yang tidak sama, manusia yang tidak serupa dengan manusia-manusia yang lain. Bék tajak peugah uroe nyoe, kan sama cit Nabi Muhammad na geumeukawen, Nabi Muhammad na geuéh, Nabi Muhammad na geupajoh bu, dan sebagainya. Itu memang sama dengan kita. Dia punya makan dan minum, punya istirahat. Tetapi satu yang tidak sama dengan kita. "Innama bu'ittu liutammima makarimal akhlak." Ada pada diri Nabi Muhammad itu suri toladan akhlak yang sempurna, yang menyempurnakan akhlaknya manusia. Maka sungguh Nabi Muhammad itu adalah contoh dalam segala aspek kehidupan. Mi dan ayah, uroe nyoe geubanggakan Nabi Muhammad oleh Allah sehingga geupujoe, geusanjong, geupeugét peungumuman bak binatang-binatang, geupeugét peungumuman bak para malaikat, bak para jin, "Wahai seluruh hamba-hambaku, saksikanlah Muhammad bagaimana akhlaknya, bagaimana tingkah kelakuannya. Inilah manusia insanul kamil." Manusia yang paling sempurna. Tidak ada yang sempurna selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangga Allah neubanggakan kepada makhluk-makhluk yang lain. Tetapi uroe nyoe mak, Allah manakala geuneuk peutunyok keu hamba-hamba nyang di akhé jameun nyoe rab malée geuh. Rab malée geuh. Watée geuneuk peugah, "Wahai penduduk langét, saksikanlah! Kalon hamba lôn di gampông," peue gampông roh nyoe? Raya, cukôp hebat awaknyan bunoe disantuni aneuk yatim. Cukôp hebat awaknyan bunoe peugét khauri maulid. Cukôp hebat, kheun cukôp bangga keu lé Allah, tapi mantong malée ku. Han kujeuet peugah sipeue teuk. I khauri maulid item. Aneuk yatim item meukauri, imeuseulaweuet raya jih ngon gob, kon hanjeuet. Giliran watée seumayang ka peutuwoe-tuwoe droe. Na nyang peupungo-pungo droe kon di gampông nyoe, gampông i langét. Malée geuh keuneuk peugah, "Hei hai hamba lôn," lheueh geupeugah phon ka dudoe, cop hana sie. Bak WO teuk, watée seumayang ka tan. Malée. Maka hana peureulée panyang tajak peugah haba, ngon lheueh tadakwah item seumayang ureuëng ka göt. Karena pakon? Inna sholata tanha anil fahsya'i wal mun. Sesungguhnya sembahyang mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Meunyoe aneuk muda lam gampông ka item sembahyang, adak na pancuri-pancuri ka meuri kureueng kon meuri gadôh. Meunyoe peunyakét ka iduek tapeusijuek hai wéh. Tapi seukeuheundaknya ngon na seumayang ka meuri geu akai bacut. Hana that lé meuibli. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Adak cupo-cupo geuduek ikeue rumoh hana lé geubuka dada ngon bajée daster deuh bola-bola teuh gob. Ablak pih ka lagée boh kruet ka keuitot lé uroe. Adak meukeumang kreueh ceukang lagak bacut nyoe hana. Idong luwat bak tagalon. Malée meulimong tan. Ilakoe peutinggi-inggi, tinggi-inggi. Ka dum na meulikak-likak sangat hana muphom cap. Kon tacok aju meunyoe na boh-boh jambée ngon boh jambée aju bak ulée meunyoe hana geudeungoe. Na deungoe cupo, malam nyoe gét geusok jilbab singoh lagée salom. Adak tapeugah nyoe teungku neuteunak, meunyoe peunyakét ka iduek adak tateunak tamah brat. Nyoe cupo. Maken brat tapeugah, maken brat beungéh. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Padum boh kana? Dua. Nyang keulhée, yaitu pujoe hamba kepada Allah. Artinya hadis ala qadim. Pujoe hamba kepada Allah artinya geutanyoe, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji itu sabit bagi Allah, Po pada sekalian alam. Artinya, mak, orang yang selalu senantiasa sujud, berzikir, berumudiah, beramaliah kepada Allah adalah manusia yang selalu senantiasa bersyukur dan bersujud kepada Allah. Itulah orang hamba-hamba yang memuji Allah. Kemudian yang keupeuet, yaitu hadis ala hadis, pujoe hamba di ateueh hamba. Arti pujoe hamba di ateueh hamba, jazakumullahu khairal jaza. Ya, meunan mak. Teurimong geunaséh atas balasanmu, atas kebaikanmu, semoga Allah membalas kebaikanmu. Artinya, tameuseudeukah péng keu ureuëng, dipujoe lé ureuëng, alhamdulillah, cukup gét akai. Peulom karab toe pemilu meutamah cukup ramé nyang gét akai. Beutôi? Beutôi? Cukup jai gét akai lam pemilu ureuëng. Makanya meunyoe neu-eu ka meuri gét-gét akai ka iteupeue ba boh manok ngon Indomie, nyan patut dicurigai. Pasti ada udang di balik bakwan. Nyoe cupo bukon? Ka meuri. Asai ka keuneuk-keuneuk toe pemilu, insya Allah ka trok geujak. Alhamdulillah, Teungku, neumeudoa keu lôn bacut. Nyoe insya Allah kali nyoe tanyoe. Nyoe blang nyoe tapeugét bangunan beuton mandum lagée di Arab Saudi. Nyoe aspal bék lé lagée nyoe, singoh insya Allah aspal nyoe dari méuh tapeugét. Angén syeuruga ijok keu geutanyoe, itanyoe keu manok rhah meuteumé jak u meulasah jak piléh. Tapeuké malaikat treun i langét. Rupa jih ka Iblih hana meuhowo. Muwét-wét lam gampông tanyoe jak kampanye droe. Allahu Akbar. Maka mak, Geutanyoe uroe nyoe pujoe Allah keu Allah, pujoe Allah keu hamba, pujoe hamba keu Allah, pujoe hamba keu hamba. Artinya mandum pujoe tanyoe puwoe keupada Allah. Seulaweuet dan saleuem keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah berjuang bersama sahabatnya, bersama keluarganya dalam meninggikan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nabi Muhammad beukah keuneng, beukah tumét, ro darah bak neupeutheun agama Allah. Uroe nyoe geutanyoe mak dan ayah nyang berbahagia nyang taperingati uroe lahé Nabi Muhammad, na kheueh tiada lain tiada bukan untuk kita mengenang bagaimana pengorbanannya Nabi, bagaimana suri teladannya Nabi, bagaimana akhlaknya Nabi, akhlaknya Nabi dalam bernegara, akhlaknya Nabi dalam berumah tangga, akhlaknya Nabi dalam berusaha, akhlaknya Nabi dalam segala aspek kehidupan, kita jadikan Nabi sebagai contoh. Atai tanyoe uroe nyoe mak, contoh ka ramé gob dakwah ketimbang geutanyoe dakwah. Neupatéh peue han? Uroe nyoe mak, dakwah yang dilakukan oleh orang-orang kafir setiap detik, setiap saat, lewat media-media sosial. Meunyoe beureugon televisi, uroe nyoe hana lé. TV uroe nyoe ka kureueng. Adak cupo-cupo nyoe jareueng ka geu-eu TV. Ka sering geu-eu TikTok lawét nyoe. Nyoe nyang turi lôn malam nyoe pasti na meu'en TikTok. Ci peutunyok jaroe. Pasti keu nyan Teungku Barotha nyang lét awak nyoe. Malam nyoe ka meurumpok. Mandum-mandum nyan karena Allah mi. Ingat, berjumpa karena Allah, berpisah pun karena Allah. Maka meunyoe neupeugah berjumpa karena Allah, berpisah karena Allah, bék lé neuwoe sigohlom abéh dak. Bék reuncana lheueh neu-eu bak TikTok enteuk neubeudôh neujak woe, sabab geuteupeue na kamera empat. Alah peue abéh that tadeungoe enteuk ka geupeuék sibak YouTube Entertainment. Cupo bék lé neuwoe, meunyoe neuwoe lôn rhot seumangat ku. Karena neuduek ureuëng droe, neutem duek ureuëng droe, insya Allah seumangat lôn peugah haba. Teuma meunyoe ka neubeudôh-beudôh neuwoe, lôn pih hana kuteupeue peugah lé. Na deungoe cupo? Karena meupeurasaan kamoe peue hana gét kée kupeugah haba, tasit nyoe hana gét, mamèh neuwoe. Sabab meunyoe ka neuwoe enteuk meutamah-tamah hana gét. Meuseu neubeudôh nyan ho, meuseu neuteubiet neujak bloe kacang atau neujak meukat kacang. Nyan na idhin. Tapi, bék neupeugadôh-gadôh droe, neuduek siat. Ilôn mak dari Bireuen lôn jak keunoe mak. Nah, dari Bireuen lôn jak keunoe, lôn keubah rumoh-rumoh idéh untuk lôn peunuhi undangan ureuëng droeneuh mak. "Man yu'min billah wal yaumil akhir fal yukrim daifa." Ureuëng nyang beuiman deungon Allah dan meuiman uroe akhirat, nyan wajéb peumulia jamé. Na beuriman mak droeneuh keu Allah? Na beuriman keu uroe akhirat? Lôn mak uroe nyoe jamé peue kon? Jamé peue kon? Kon. Reuloh peutanyaan. Nyak, ikah hana muphom ka ié, ambek reuloh peutanyaan kée. Dari idéh lôn jak keunoe, kon jamé geuh. Kami. Jadi jamé wajéb peumuli. Makna peumulia uroe nyoe kon jak beuet ié, ka lheueh geubeuet khauri bunoe lé panitia. Tapi peumulia, makna peumulia bék lé neuwoe sigohlom lôn treun dari panggong. Nyoe kon. Teungoh tapeugah haba ka geuwoe. Na adab. Na adab. Na akhlak. Malam nyoe peureulée geutanyoe taneuk meurunoe, malam nyoe peureulée geutanyoe taneuk meurunoe iéleumé. Ma meunyoe neuwoe kiban cara tameu Teungoh tapeugah keu adab ka neujak woe. Na adab? Hana a. Teuma teungku lôn ka iklik aneuk, neucuti aneuk jih jinoe na idhin woe. Hai klik teungku neugiduek. Angat iwoe, ka jeuet woe. Meunyoe iklik aneuk, atawa teungku ilôn ka geu-SMS lé yah aneuk miet bunoe. Geupeugah gobnyan hana soe garo ideh rumoh ka gatai. Nyan neupeuleumah SMS lé bak lôn keu barang bukti barô na idhin woe. Na deungoe cupo? Karena deungoe dakwah sunat. Takzim keu lakoe wajéb. Tapi beuneupatéh lôn. Ureuëng droeneuh lagée beusoe beurani. Han geubeudôh ureuëng agam meunyoe ureuëng droeneuh hana beudôh, neupatéh peue han? Meunyoe ureuëng droeneuh cupo-cupo neubeudôh, nyan ureuëng agam hana payah ayue. Neupatéh peue han? Karena bak ureuëng droeneuh nyoe memiliki gaya tarik yang sangat tinggi. Neukalon kamoe agam, ban neupeugah 25 mayam jeulamé. Bak u sibak geuék 10 ribée. 25 mayam nyang neukali-kali geuék u padum ribée bak geuék mi. Meunyoe sangkira bak u tasambong trok u langét. Meunyoe rhot dari ideh bak geumita raseuki geumeukawen ngon droen patah keuieng-keuieng teuleueng-teuleueng hana meuhôi po. Tapi bak geupike keu jeulamé ureuëng droeneuh u langét geujak gak cok péng. Nyan ban mi sayang keu droeneuh, nyoe bukon? Peulom meunyoe ureuëng droeneuh carông meurayu bang pulsa, nyan adak hana ijok keumai keu droeneuh ijok. Karena ureuëng inong memiliki magnet gaya tarik yang tinggi. Nyang keujeuet ureuëng inong meunyoe gohlom béh dakwah bék lé neuwoe, insya Allah ureuëng agam han geuwoe. Habéh mukadimah ka jeuet woe noe, teunang mantong, hana treb. Kemudian, di likot nibak nyan, selawat dan saleuem kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah dalam membantu perjuangan Rasulullah hijrah dari Makkah Al-Mukarramah menuju Madinah Al-Munawwarah demi untuk mempertahankan daulat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, takdim wa takrim kepada seluruh para alim ulama, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang mukhtabar yang mantong na sidroe sapat sebagai sirajam munirah. Kemudian yang ulôn tuan muliakan kepada Abi selaku ayahanda gurée geutanyoe bersama, Abon Walid Abati, baik pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim dan pimpinan balai pengajian. Kemudian yang ulôn tuan muliakan kepada Pak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat yang na dalam gampông nyoe. Kemudian yang ulôn tuan muliakan kepada seluruh para ketua pemuda dan pemuda-pemudi yang di mana ka hadir nibak malam yang berbahagia nyoe, untuk panitia-panitia yang telah mensukseskan acara nibak malam yang berbahagia nyoe yang teristimewa. Karena berkat na panitia mak sukses acara geutanyoe malam nyoe. Jadi peue beurangkapeue buet mak han meumada ngon su raya lam gampông. Peue beurangkapeue buet han meumada ngon tiga lam gampông. Tapi mak uroe nyoe na di dalam kesuksesan sebuah acara karena ada harta, ada pemikiran, ada tenaga, ada kesatuan dan persatuan. Nyang kaya deungon harta. Ban geukheun lé ureuëng kaya, uroe nyoe padum abéh péng keu leumo, nyoe pat cok péng bak lôn. Uroe nyoe padum peureulée péng keu aneuëk yatim, nyoe pat cok péng bak lôn. Geuseuôt lé ureuëng nyang tiga, masalah teuratak bak kamoe bak aneuëk muda. Ureuëng tuha soe mieng kalon sak teugon teutab bak aneuëk mu. Meunyoe hana aneuëk muda, sapeue han jeuet takeureuja, aneuëk muda ikeue. Peue beurangkapeue buet uroe nyoe, gét gampông, reuloh gampông, buet aneuëk mu. Na deungoe aneuëk muda? Ha, meunyoe aneuëk muda ka singét ulée, singét teurajée, nyan hana peue harab keu gét gampông. Beutôi. Meunyoe hana muda ka singét rajée. Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda masa kini, generasi masa yang akan datang. Meunyoe pemuda uroe nyoe gét, gét agama, gét akhlak, gét nanggroe ukeue. Meunyoe aneuk muda uroe nyoe reuneng, aneuk muda uroe nyoe mabök, ukeue nyoe meulasah 11 sahoe ipo. Buet tho, buet aneuk muda. Aneuk muda nyang tiep Pak Geuchik lam gampông. Aneuk muda nyang teunak Teungku Imum lam gampông. Aneuk muda nyang lheueh pintoe meulasah, nyang cue beusoe-beusoe nyoe, dua uroe teuk meunyoe aneuk muda hana paih ngon keubok nyan. Kan aneuk muda inoe, nyoe lé ka icue lé gohlom pasang. Oh, gohlom. Insya Allah, aneuk muda inoe jroh-jroh that neubi lé Allah. Amin. Mudah-mudahan menjadi pemuda-pemuda yang tangguh, pemuda-pemuda yang hebat, yang selalu berjuang untuk agama Allah. Amin. Peureulée aneuk muda beuseumangat wujud. Bék aneuk muda teulapée-lapée, teulapée-lapée, teumé deuek lé awak nyoe. Beuhebat ju aneuk muda tanyoe, beubeuhe ju. Meuseu na aneuk muda nyang mabök-mabök i luwa gampông tanyoe, jak tamong jak peureuloh gampông tanyoe, göt tumpang keuieng ju. Hei! Bék peugah reman keunoe. Udeh ju. Peue sigoe ngon Honda, peue sigoe ngon aspal gulong keudeh. Beumeunan tanyoe aneuk muda nyoe hana. Nyang reuloh gampông pih tanyoe. Modern meunyoe trok aneuk muda laén jak u gampông tanyoe tatieup. Meunyoe tanyoe jak u rumoh dara gob, nan. Hana woe-woe lom. Meutuoh syara. Rot Nabi Adam. Han göt gampông. Nyang jaga gampông aneuk muda. Aneuk muda beuhebat, aneuk muda beukuat, aneuk muda beucarông. Rot na carông aneuk muda, rot carông bék rot meu'en chip. Tapi beucarông majelis taklim, beuawai aneuk muda ikeue, beumalée ureuëng tuha. Nyoe uroe nyoe ka malée dan aneuk muda eu. Boh sapai bubere sapo, teuta eu nyang na ramé si com lasang watée jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Keuneuk-keuneuk sakaratul maut nyang dai imum. Keuneuk-keuneuk habéh umu 80, 85. Aneuk muda pat? Iweng chip keudroe bak keudè. Ék göt gampông. Ék göt gampông. Aneuk dara pih meunan cit. Bék gatai lagée bak janeng. Pat nyang na punggong Honda gob si ka meutipék. Beuna thée droe bacut. Perempuan-perempuan yang baik yang dia selalu menjaga pandangan matanya daripada perbuatan-perbuatan yang neuharamkan oleh Allah. Nyoe hana 24 jeuem lheueh bak TikTok hana muphom capé. Kana meuratéb-meuratéb keudroe teukon, sang meunyoe hana TikTok nyan deuk teuh. Ka cupo. Maka aneuk muda nyang hebat, sukses acara uroe nyoe, na peumikiran ureuëng tuha lam gampông, na harta ureuëng kaya, alhamdulillah, na teunaga aneuk muda, sehingga acara sukses. Dan mudah-mudahan tameulakée bak Allah. Nyoe peue kah? Ka mulai meurutée ko? Nyoe pasti aneuk muda. Beungéh. Na beungéh aneuk muda? Hana ka? Meunyoe beungéh bék na undang keu lé. Ka, cupo. Padum boh ka pujoe ya. Penghormatan. Penghormatan ulôn tuan kepada para laskar imam Ikatan Muslimin Aceh Meudaulat. Nyoe juga pemuda-pemuda yang tangguh, pemuda-pemuda yang hebat, yang selalu senantiasa semangat dalam berjuang, beramar ma'ruf nahi mungkar, yang selalu senantiasa beliau mengawal para ulama-ulama daripada rong-rongan musuh-musuh Islam, daripada orang-orang munafik yang tidak senang dengan para ulama. Maka mereka selalu hadir di mana acara-acara gurée-gurée geutanyoe, abu-abu geutanyoe, karena mereka senantiasa ingin menginfakkan jiwa dan raga mereka untuk selalu senantiasa dalam pertolongan dan perlindungan Allah, selalu dalam ridha Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang ulôn tuan muliakan kepada seluruh kaum muslimin muslimat yang hadir nibak malam yang berbahagia nyoe, dan hana geutanyoe woe dilée sigohlom abéh dakwah, yang mudah-mudahan tempat geutanyoe neujadikan oleh Allah tempat yang baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Yang mudah-mudahan geutanyoe hana lom tawoe daripada tempat dakwah nyoe, beugeubi daripada geutanyoe nyoe aneuk keuturonan nyang soleh dan soleha. Dan tidak geutanyoe woe daripada teumpat dakwah nyoe sigohlom abéh dakwah, nyang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala geubi keupada geutanyoe suami nyang soleh dan istri nyang soleha. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di malam mak, sigohlom leubeh panyang lebar, sika lebar panyang lôn tuan peugah haba. Teuleubeh dilée lôn bermuhasabah, bermunasabat, memohon dan memunajat kepada Allah, meminta pertolongan agar Allah Subhanahu wa Taala bék neubi sifeuet iri, dengki, sombong, angkuh dalam diri lôn pribadi dan geutanyoe banbandum. Karena lôn takot-takot that, mak. Pernah lôn baca dalam saboh kisah. Manakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neu-Isra wal Mi'raj, neukalon watée nyan lé Rasulullah seorang pemuda yang sedang menggunting lidahnya. Lalu neukalon neuhôi Jibril, "Ya Jibril, siapakah gerangan anak muda tersebut yang sedang memotong lisannya, sedangkan dia sedang memotong, menggunting lidahnya sendiri? Apa dosa-dosa yang ia lakukan, wahai Jibril?" Maka Jibril neukheun, "Ya Muhammad, dialah seorang pemuda yang alim, yang alim lisannya, al-alimul lisan, wa jahilul qalbi." Alim pada lisannya, pandai dalam merangkai kosakata, pandai dalam mengajak manusia, namun dia tidak pernah mengerjakannya. Dia selalu dalam ucapan dan lisannya, Allah, subhanallah, masya Allah, tapi selalu mengadu domba sesama manusia, selalu mengadu domba dengan orang yang tidak sama dengannya, selalu dia memecah belah di antara satu dan lainnya. Itulah manusia yang alim pada lisannya, tetapi dakwahnya bukan merangkul, dakwahnya memukul. Dakwahnya bukan mengajak, namun dakwahnya selalu mengejek. Itulah pemuda-pemuda yang di mana dia terlebih dahulu lisannya dipotong olehnya sendiri. Nyoe mak nyang tatakotkan bagi kamoe-kamoe pendakwah. Nyang meupakat droeneuh seumbahyang, kamoe hana meuseumbahyang. Meupakat droeneuh puasa, kamoe hana meupuasa. Meupakat droeneuh untuk taat kepada Allah, kamoe hana taat. Maka nyoe keuh nyang paleng tatakotkan uroe kiamat, orang yang pertama bisa masuk neraka, yang dia lidahnya menyampaikan agama, tapi dia jauh daripada agama. Tapi ada orang yang pertama masuk surga Allah, yang di mana dengan lisannya dia ucapkan, begitu dia amalkan, menjadi ahli surga. Makanya, mudah-mudahan geutanyoe mandum beuneurida oleh Allah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neupeugah lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana neuutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali rahmat bagi sekalian alam. Nabi Muhammad neuutus oleh Allah, manfaat rahmatnya lat batat, kayée batée, iték, manok, canggu, asée, boh rambot, boh pisang, boh keumudée, eungkot muloh, eungkot rugak, eungkot turak, eungkot surée, apa lamba, apa lahu, apa gensée. Abéh mandum lat batat kayée batée, dari phon i langét sampoe trok lam batée. Mandum-mandum nyan Allah ciptakan memiliki rahmat bagi sekalian alam. Bukan cuma geutanyoe manusia yang rahmat, trok bak-bak kayée dan binatang juga mendapatkan rahmat dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe kiban geupeurunoe adab oleh Rasulullah kepada geutanyoe, "Eh, ureuëng-ureuëng nyang beriman, bék sagai-sagai ka toh iék lam umpung sidom." Lam kaca minyeuk angén hana peue-peue. Nyang bék lam umpung si, karena pakon? Peulom iék geutanyoe bah lheueh keunong boh jengkol. Nyoe adalah saboh racun yang sangat berbahaya bagi para semut-semut, yang menyiksa mereka sebelum tersiksa karena ulah tangan manusia. Bék tatoh iék lam umpung si, bék toh ék bak ié teu. Nan deungoe jeupoh. Itanyoe asai sidom mèt-mèt nyan bak binéh mon, pua tatoh ngon sigoe meusiram. Seudeukah daripada hamba Allah Subhanahu wa Taala, 8 juta. Oh, 800. Ya Allah. Nyoe ka lagée 12 boh nol saboh miliar. Lapar. Bék neukhe manok muda. 849 ribée. Tamah saboh nol paih 2 miliar. Alhamdulillah, mudah-mudahan menjadi sedekah jariah. Amin ya rabbal alamin. Nyoe tham nyang takali-kali 2000 sapo nyang leubeh péng. Insya Allah. Kami. Jadi Allah Subhanahu wa Taala neupeutreun Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Ubena mandum meuteumé manfaat daripada lahénya Nabi. Manakala lé geutanyoe taneuk koh bak kayée, nyang bak kayée tersebut hana peureulée koh, maka geularang untuk memotong kayu, menyiksa kayu. Koh kayée sembarangan, uroe nyoe dipeuteubiet oleh pemerintah dengan illegal logging geukheun. Nyang hireuen lôn, meunyoe bak geutanyoe rakyat illegal logging. Meunyoe asai na keu oknum eumpeuen kéh, logging ilegal. Nyan ék kéh-kéh. Oknum. Mandum ku ramé, adak ramé pih oknum. Nyan meunyoe geutanyoe rakyat koh kayée, dari pane? Keupeue ka koh kayée, penyebab ka koh kayée ék ie raya. Payah tapeugah lom. Nyan pemikiran nyan adalah satu pemikiran yang dibodohkan oleh pemikirannya sendiri. Di Arab hana bak kayée. Hana goe banjir lagée bak geutanyoe. Logika berpikir. Alasan uroe nyoe karena le kayée banjir. Di Arab, nyoe lôn tanyong bak ureuëng droen, soe le banjir di Aceh ngon di Arab? Soe le banjir di Indonesia ngon di Arab? Le di Indonesia. Peue di Arab hana ujeuen? Dum si ujeuen. Tapi pakon hana banjir brat that? Karena geupeugah lé Nabi, "Zaharal fasadu fil barri," lé hadis lé ayat ka tuwoe lôn. Ayat, eh? "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un." Apabila ka dicampakkan oleh manusia akan dosa-dosa, akan kejahatan-kejahatan yang dicampakkan oleh manusia di darat dan di lautan, maka liyudhiqahum, Allah azab mereka dengan musibah dan bencana. Berbagai macam bencana Allah timpakan kepada mereka karena ulah tangan-tangan mereka. Liyudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un, supaya mereka sadar dan mau kembali kepada Allah dengan bertaubat kepada Allah. Karena Allah timpakan satu musibah dan bencana, bukan karena tiak koh kayée, bukan karena kita membolong-bolongkan tanah, gunung-gunung, tetapi karena ulah kejahatan tangan manusia yang bermaksiat kepada Allah. Nabi Nuh alaihi salam, umat-umatnya selalu kurang ajar. 800 thon neudakwah, 80 droe nyang geutem deungoe, nyang laén han item deungoe. Allah turunkan musibah, banjir bandang melanda watée nyan kepada umat Nabi Nuh. Manakala kaum Nabi Lut yang telah kurang ajar, kurang ajar terhadap rasulnya, dia selalu bersama dengan para-para pemungkar, para-para maksiat yang kurang ajar, yaitu kaum Sodom, yang agam selera dengan agam, yang inong selera dengan inong, Meunyoe takalon nyang seulera inong-inong, nyan bak manusia nyang hana warah. Karena binatang athée, athée cupo, athée. Ituri pasangan droe. Bui, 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 ituri pasangan droe. Nyoe bukon? Pasangan bui inong teutap imeuseutôt ngon bui agam, asée agam imeuseutôt ngon asée inong. Man meunyoe hana ureuëng nyang meuseutôt sabe-sabe agam, soe göt ngon asée? Soe göt ngon asée cupo? Peunyakét kaum Sodom bék iwoe lé keunoe u Aceh, peureuté-peureuté arah katée nyan. Bék gara-gara jih singoh geugulong geutanyoe lagée geugulong masa Nabi Lut. Nyan kaum Nabi Lut geucok geupingkong keu dalam tanoh. Geugulong karena ulah tangan mereka berbuat, maka uroe nyoe alasan geutanyoe nyoe nyang hireuen ke di Indonesia nyoe. Nyang meunyoe icok lé peumeurintah nyan minyeuk, gas, tidak ilegal. Legal. Tapi giliran dicok lé bansa Aceh lagée peureulak, ka ianggap itu adalah ilegal, hanjeuet cok nyang cok minyeuk idrop. I bumoe droe teuh, i nanggroe droe teuh, harta keukayaan droe teuh, lam lampôh droe teuh. Peue tarasa cupo? Hanjeuet tacok lé. Alasan milik negara. Kita dijajah. Al-haqqu bila nizam wa yaghlibuhu batilu bin nizam. Mereka kompak untuk menjajah, kita tidak kompak untuk melawan. Akhirnya kita terjajah. Keukayaan geutanyoe jiicok keu awaknyan. Meunyoe tanyoe cok keudroe payah talot lam peunjara. Artinya inilah tidak rahmatan lil ala. Mestinya negara satu negara yang merdeka. Rakyat sudah tidak ada lagi kelaparan. Masyarakat sudah tidak lagi yang miskin dan hana teumpat éh. Tapi uroe nyoe takalon mantong ramé ureuëng gasien lam gampông. Mantong ramé rakyat nyang seungsara. Karena para pejabat selalu mereka banyak oknum-oknum yang memakan uang rakyat. Ipajoh péng geutanyoe rakyat triliun. Ijok geutanyoe 300 ribée péng BLT. Bangai han puléh-puléh lé geutanyoe. Cupo. 300 ribée ijok keu geutanyoe sibuleuen. Tapi beutateupeue lé geutanyoe triliun harta keukayaan geutanyoe iseukuet lé awaknyan. Nyang kon peureuséh geutanyoe lagée kupi takengon. Nyang lagak-lagak, nyang meuhai-meuhai diimpor u luwa, nyang meusapat-sapat, nyang tagiléng, tasapat ngon breueh kon tapajoh lé geutanyoe ureuëng gasien. Hah? Hai tanyoe beulaku hana péng kon meunan. Artinya tanyoe pajoh keu li. Padahal dengan kelahirannya Nabi untuk tarasakan rahmatan lil alamin. Geutanyoe hana lé seungsara, geutanyoe hana lé menderita. Mangat geutanyoe taibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala karena dengan berkat lahé Nabi. Maka oleh karenanya uroe nyoe mak dan ayah, wajar dan pantas kita bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mak, uroe nyoe tanyoe lagée nyoe trok Islam keunoe karena Nabi Muhammad, karena perjuangan na.